марлы, ребцентре кулиз. Пугачёвы, ещё мукетаз ещё жингыртом но, юалом кӧня. Вот, дасесь. И Выль ар бере, Рождество шуом, бере шуом, 8-тӥ январе уже со сялӥське служительёс, кин списокын, отчы общение лэсьтомы, соку как раз каникул, Инмар ваньзэс бакель мед кароз, дан Инмарлы. Но туннэ асьмеос вераськомы, марлы кельше Инмар сӥлык, Инмар сӥлык, Иисус Христослэн мадиськонысьтыз. Со юан одӥг пол сётӥзы вал Иисус Христослы, Лукалэн Евангелиез гожтэмын, 17-тӥ люкетын но 20-тӥ кылбурысен. Фарисейёс юазы солэсь. Фарисейёслэн ку Инмар сӥлык лыктоз шуса юанзылы Иисус таӵе ответ сётӥз: Инмар сӥлык шӧдӥськымон амалын уз лыкты. Уз но шуэ: тани со татын, яке тӥни отын. Уго тани Инмар сӥлык тӥляд пушкады вань. Инмар сӥлык пе тӥляд пушкады вань. Инмар сӥлыкез адямиос даурто утчаны кытын ке но, кунгож сьӧрын, кытын ке но, мукет шаерын, зарезь сьӧрын, со ӟеч интыосыз, выжыкылъёс гожъямын, со укмыс вамен, шуом, музъемез ортчыса, укмыс вамен зарезез ортчыса, отын пе вань сыӵе умой шаер, отын пе умой, ну, выжыкылъёсын гожъямын. Но Иисуслэн верамысьтыз асьмеос адӟиськомы, уз шуэ со отын, не тридевять земель, зарезь вамен потса. Ну, тӥ пушкын вань. Кыдёке со? Тӥ пушкын. Иисуслэсь куризы вал дышетыны, соосыз мед дышетоз вӧсяськыны. Кызьы пе Иоанн аслэсьтыз дышетӥз мукетъёссэ. И туж тодмо вӧсяськонэз асьмеос тодӥськомы. Инмысь Атаймы. Шуод-а? Со ещё отын верамын: тынад эксэйлыкед мед лыктоз. Кытчы со мед лыктоз? Иерусалиме, яке Москвае, яке Берлинэ? Шуиськом, тынад эксэйлыкед мед лыктоз. Мед лыктоз мынам семьяям, мынам сюлмам, мынам пушкам, мынам законэм мед кивалтоз мынам улонэмын. Аминь. Вот куке Иисус аслэсьтыз проповедьзэ кутскиз, озьы ик Иоанн Пылатӥсь ӧпкелыны косӥз, ӧпкелэ, куштэ сьӧлыкъёстэс, Инмар эксэйлык матэктӥз, озьы-а? Озьы ик Иисус но аслэсьтыз дышетскисьёсызлы вераку шуиз: Инмар эксэйлык лыктӥз. Куке периос кошкыны кутскизы, кышканы, висисьёс бурмыны кутскизы. Вот. Иисуслэн лыктэменыз музъем вылэ лыктӥз ни Инмарлэн эксэйлыкез. Озьы-а? Вот Иисус аслэсьтыз мадиськонысьтыз со ӵошатэ Инмар эксэйлыкез притчаос пыр, мадёнъёс пыр. Матфейлэн Евангелияз 13-тӥ люкетын сизьым мадиськон вера Иисус. Маин со ӵошатэ Инмар эксэйлыкез? Нырысетӥез со, тодӥськомы, кизисен ӵошатэ. Потӥз пе кизись, кудӥз кизя. Чабиез кизе бусыетӥ, кудӥз изъёс пӧлы сюриз, мукетыз жуг-жаг пӧлы сюриз, одӥгез ещё сюрес вылэ усиз, мукетыз ӟеч музъеме. Дыр вуиз но соос будӥзы, валэктэ. Озьы Евангелие вераське ини 2000 ар. та музъем вылын. Ваньмыз кулэ уг каро, асьмеос сое тодӥськомы. Но мынам лыдӟеме потэ ӵошатыны, шуом, 13-тӥ люкетысь 24-тӥ кылбурысеныз. Соослы мукет мадёнъёс со вераз: ин эксэйлык ас бусыяз ӟеч кизем кидыслы адямилы укша. Адямиос изён дыръя тушмон лыктэм но чабей пӧлы букро кизьыса кельтэм. Ужеме ӝужам но шӧдыны потыны кутскем. Соку ик букро ӝужаса потэм. Корка кузёлэн ляльчиосыз лыктӥллям но солы шуиллям: «Кузё, ӟеч кидыс ӧд кизьы-а тон вал бусыяд, кытысь тон букро потӥз?» Соослы со шуэм: «Тушмон адями лыктӥз, тае лэсьтӥз». Но ляльчиосыз солы шуиллям: «Кулэ-а тыныд, ми мыном но быръём соосты?» Но соослы шуэм: «Уг яра букроез быръён сямен тӥ нош чабейез медад ышкалтэ. Кельтэлэ, аран вуытозь, соиз но, таиз но огазе мед будозы. Аран дыръя арасьёслы мон шуо: нырысь ик букроез октэ, сутыны выльысь культуэ думелэ но чабейез кеносам тырэлэ». Учком, ӟеч кидыс киземын. Та шӧдӥське но жуг-жаг. Инмар эксэйлык, пе, кельше. Тросэз богословъёс али верало, кытысь, пе, если Инмар эксэйлык, Иисус лыктӥз, Евангелие вераське, а кытысь черкысь люкиськонъёс, трос пӧртэм мукетъёсыз, кудӥз Иисуслэсь дышетонлэсь палэнэ нуо, кылдо. Историкъёс, христианский историкъёс ӵошатскизы, учко, шуо, вот сыӵе пробуждение дыръя, проповедь Евангелия, пӧртэм лжеучениос кылдо. Кыдёке ветлыны кулэ ӧвӧл, то есть 90-тӥ аръёсы, куке вӧсяськисьёслы сётэмын вал эрик, мед соос Евангелиез дышетозы, вералозы, книгаос печататьтэмын вал, люкылон вал со, и со вакытэ потӥзы мукет сектаос. Белое братство кадьёсыз, ещё Виссарион мукетъёсыз со вакытэ. Да. Азьло дауръёсын озьы ик, шуом, куке пробуждение, сайкан кутске Инмар эксэйлык, отын со вакытэ сыӵе разной лжеучениос кылдо. Сыӵе вакытэ ик кылдэмын, шуом, иеговистъёс. Да. Со вакыт паймыны кулэ ӧвӧл, Иисус ӵошатӥз, мед, пе, соос будозы. Мед будозы. Быдтыны кутскиды ке соосыз, соин ӵош гинэ ӟечез быроз. Озьы-а? 31-тӥ кылбурысен мукет мадён соослы вераз на: ин эксэйлык горчица кидыслы укша. Со кидысэз адями басьтэ но аслаз бусыяз кизе. Вань кидысъёс пӧлысь со векчи ке но, нош будэ ке, вань шепо будослэсь ӝужыт луэ. Писпулы пӧрме, ин тылобурдоос лыктыса, солэн вайёсаз пегӟыса уло. Горчица кидыс туж пичи. Куке Иисуслэн дышетскисьёсыз быдэс музъем шарлы асьмелэн 12 адями гинэ вал, 12 апостолъёс. Да, трос-а со? Быдэс музъем шарлы. Ӧжыт. Со дырысен кӧня ортчиз ини? Со дырысен кӧня ортчиз ини? 20 сюрс ар пала. Табере Иисусэз Кузё-Инмар шуыса лыдӟо 2 миллиардлэсь ятыр адямиос. Солэн дышетскисьёсыз будӥзы, бадӟым луиз. Нокыӵе но тылобурдоос кытчы ке но кудъёсыз даурто ватскыны писпулэн салкымаз. Озьы ик трос пӧртэм лжеучениос, мукетъёсыз тыршо, ним басьто христианской. И Инмар эксэйлыкез вӧлмытӥськом шуыса даурто ужаны. Со выллем ик трос пӧртэм течениос, дышетонъёс, йыромонъёс, кудъёсыз. Ми но, пе, христианъёс, ми но христиан черкысь, ми но, пе, Библиез лыдӟиськом. Но нокыӵе природаез, нокыӵе выжыез со кидыслэсь, соос ӧвӧл, тылобурдо. Нокыӵе кидыслэсь ӧвӧл. Да. Иисус ӵошатӥз, табере мукетсэ ӵошатэ на. Мукет мадён соослы вераз: инэксэйлык нянь шемлы укша. Со шемез кышномурт басьтэм но, ӝужытозяз куинь мертэ пызь пӧлы понэм. Шӧм. Нянь шӧм. Со пичи гинэ. Со ваньмыз мед чырсалоз шуыса, а малпаз со ещё куинь пӧртэм, куиньзэ но тросгес мед это луоз. Она. Одӥг кадь луоз-а со? Таиз, шуом, шӧмтэм вал, кыкетӥез люкет. Обычно одӥгаз гинэ понэ но, со вот мулиз. А дрожжилэн ужез кызьы? Кӧня ке гинэ отчы сюриз ке, весь ваньзэ ужа. Кароз. Процесс. Инэксэйлыкез, проповедь Евангелиез, черкез кӧня дауртӥзы быдтыны, Иисус аслэсьтыз ӟеч иворзэ та музъем вылэ вайиз, сое дугдытыны уз ни быгатэ. Со процесс, механизм вӧзъямын. Тросэз дрожжиез ӵошато сьӧлыкен. Только сьӧлыкен. Ну, пе, со Инмар эксэйлыкен ӵошатыны уг луы. То есть Инмар эксэйлыке пыре сьӧлык, мукетыз со. Адӟись, механизм басьтыны кулэ. Дрожжиез ӧвӧл. А если пырак учкид ке, любой мадёнъёсыз йыроме но можно сюрыны. Асьмеос пичи дыръямы котькумы лыдӟемын вал со букварен ӵош колобок выжыкылэз. Да. Асьмеос лыдӟом колобок выжыкылэз, кызьы со мон пересь анаелэсь, пересь дядяелэсь пегӟи, соизлэсь пегӟи, так, бессознательно со лыдӟиськом. О. Мукет шаерысь адямиослы со паймымон, ну, шуом, американецъёслы. Фу, кыӵе ке но нянь пыжиллям, пе, кытысь ке но куръяса, нянь колжо кариллям, со сюрес дурын лощаськем но. И ваньмызлэн сое сиемзы потэ. Со нянез. Колобокез. Буквально озьы малпад, кошка со. Озьы ик учкод. Но смыслэз та асьмелэн пересьёсмылэн мукет понэмын вал отын. Кытысь кошке со? Аслаз выжыез дорысь. Ассэ ушъя, мон лыктӥсьлэсь кошки, мон ӟучлэсь, то есть кионлэсь кошки, гондырлэсь кошки, мукет вуиз. Уно сюресаз трос кышкытлыкъёс сюре, весь ваньзэ пӧяз, быгатӥз. Но пумит та сюресэз кулиз тынэсьтыд кескич, кулиз тонэ быдтоз. Даже выжыкылын, асьме выжыкылъёсын со смыслэз понэмын. Буквально учкид ке, йыроме но сюроз. Ма со сюрес дорын лощаськись нянез сиыны. Механизмез. А татын но, шуом, механизмез, куке дрожжи аслэсьтыз уже лэсьтэ. Инмар эксэйлык, Евангелие музъем вылэ лыктэмын, адямиос кылӥзы ке, со асьмелэн пушкамы мар ке но ужалоз. Соин ик фарисейёс шуазы, кызьы, пе, Инмар эксэйлык лыктоз. Со уз лыкты, адӟиськем кадь. Уж отын, татын, татын. Отын тӥляд пушкады, пе, вань дан Инмарлы. То есть котькуд адямилэн пушказ, мугораз шуом, понэмын сыӵе свойствоез, куке Инмар дауртэ вераськыны, ас дораз берыктыны. Закон сётэмлэсь азьло, закон сётэмлэсь азьло адямиос кызьы улӥзы? А ведь шуэм сётэмын закон Моисей дыръя. А Моисей дыръя, вордӥськемлэсь азьло ещё адямиос улӥзы, потоплэн азьвылаз адямиос улӥзы, кызьы соос улӥзы? Кызьы соос ог-огенызы кусып возизы? Мар соос кышкан вал? А кызьы Каин аслэсьтыз вынзэ вииз? Марлэсь, кинлэсь со кышказ? Табере котькин монэн кин, пе, пумиськиз, монэ, шуэ, виёз. Кытысь солэн кышкан лыктэ? Ну, котькуд адямилэн пушказ вань сыӵе шӧдонэз, аслаз ужъёсыз, поступокъёсыз кудзэ умойтэм лэсьтӥське. Со понна кыл кутон луоз. Да. Ву нюртонлэсь азьло ӧй вал на закон. Соин Инмар сьӧлыко адямиосыз, сьӧлыко адямиосыз ӧз быгаты жугыны, тышканы. Да. Мар лэсьтӥзы? Но соос пӧлысь одӥгез Ной кышканэн улӥз, ветлӥз. А отын гожтэмын: адямиос, пе, кудъёсыз уло, мынэсьтым духме палэнто. Дугдылытэк со уз кары. И Ноез косэ лэсьтыны ковчег. Ной ковчег лэсьтӥз но, Ной аслаз шонер ветлонэныз, праведник шуэмын, дуннеез судитӥз. Да? Дан Инмарлы. Но та дуннеын сьӧлык озьы ик шуэмын, ӵошатэмын закваскаен, сьӧлык вань ке, куке со тоже аслэсьтыз ужзэ лэсьтэ, со процесс дугдытыны уз луы ни, только сое быдтыны. Куке Европаын пробуждение кутскиз, реформация, адямиос ичизы Библиез, Евангелиез, сьӧлыкъёслэсь куштӥськизы адямиос, черке ветлыны кутскизы, дан Инмарлы. Мартин Лютер, ещё мукетъёсыз, реформаторъёс. Умой, пе, адямиослэн экономика ӝутскыны кутскиз, адямиослэн улонзы, образование ӝутскыны кутскиз. Малы но реформацилэсь кӧня ар ортчиз, 500, али юбилеез вал, 17-тӥ арын. Реформация кутскиз 1517-тӥ арын. А табере Европаын со лютеранской черкын ик уже голубиослэсь ву юись кадь флагез ошо. Вот, весь пе. Америкаын кылзӥськем даже соосыз дугдыто гейёс. Библиез уг яра цитировать карыны, веразы ке, соос даже штрафовать карозы. Шимес. Но Инмарлэн адямиосыз уз быре. Соосыз улляса уз быдтэ. Соосыз уз но сутэ. Хотя и сутылӥзы, быдтылӥзы, виылӥзы, вир кисьтӥзы, но Иисуслэн эксэйлыкез адямиослэн пушказы, кудӥз ветлэ, со Инмарлэсь кышкаса улон, сое быдтыны уз луы, уз быгаты. Инмар бакель мед кароз. Ещё Иисус мукет мадиськонэз вера на. Эшшо 44-тӥ кылбурез. Инэксэйлык бусые ватэм узырлыклы укша. Сое адями шедьтэм но ватэм. Шумпотонэз мыныса, маиз вань, ваньзэ кузьмам но со бусыез аслыз басьтэм. Иисус Христос адӟиз адямиез, кылдытэмын адями ведь, Инмарлы кельшыса, Инмарлы укшатыса, дан Инмарлы. А инбамын быдэс, космосын быдэс, шуом, дуннеын, кӧня солэн ещё маиз гинэ отын ӧвӧл, но та кылдытэмъёс пӧлысь адямилэсь дуноез Инмарлы номыр но ӧвӧл. Зарни но, азвесь но, мукетъёсыз но, со сямен ваньмызлэсь дуннеын кылдытэмъёс пӧлысь адямилэсь дуноез Инмарлы, но ваньзэ кельтыса со лыктэ, басьтэ. 45-тӥ кылбурчиен ещё ӵошатэ на со. Инэксэйлык укша на умой марӟан басьтыны утчась вузчилы, то есть купец, ӟуч кылын гожтэмын. Со одӥгзэ гинэ дуно марӟанэз шедьтэм но мыныса, маиз вань, ваньзэ вузам но со марӟанэз аслыз басьтэм. Жемчуг, марӟан. Мар солэн ценностез? Жемчугысь. Зарниез адями быгатэ ещё чылкытгес карыны, ещё со, вот если платиналы, ещё со тыл-пыр поттоз, азвесез озьы ик. А таизлэн вань марӟанъёсыз. Ещё умойзэ шедьтэм но весь вань вузаса басьтэм. Марӟанлэн ценностез, шуом, жемчуглэн. Сое адями умой карыны, улучшать карыны уг ни быгаты. То есть кудӥз кылдэмын, кылдытэмын. Но зарезьын, ракушкаос пушкын. То сиё, мусорез, мукетсэ ватсаса люка, океанын зарезьын пыдэсаз. Но пушказ сыӵе кылдэ жемчуг, ещё на чебер, кудӥз со условие, раз. Сое басьто, у, шуо, таӵе умой, бадӟым, сыӵе чебер жемчуг. Адями сое умойгес карыны уг ни быгаты. Вот солэн ценностез, со вань ке, таиз, соиз, со быръё. Но вот быдэс вселеннойын, быдэс космосын адямилэсь умоез Инмар бере кылдэмъёслэн ӧвӧл ни. Вот Инмар аслэсьтыз ангелъёссэ весь ваньзэ кельтыса, музъеме лыктэ. Асьмемыз басьтон понна. Дан Инмарлы. Дан Инмарлы. И берпуметӥ со мадиськонэз вера Иисус, ещё мед ӵошатэ на. Инэксэйлык укша зарезе куштэм калтон, кудаз пӧртэм пумо чорыгъёс сюриллям. Калтон пачын луэм бере, сое ярдуре поттӥллям но, пукса зарезез чорыгъёсыз посудаосызы ӟечсэ тыриллям, нош уродъёссэ палэнэ сэрпалтӥллям. Тазьы луоз дунне бырыку. Буквально та мадиськонэз озьы ик кулэ ӧвӧл. Малпалэ, кудӥз умойгес. Зарезьысь калтонэз кыскизы, басьтӥзы но, умой чорыгъёсыз басьтӥзы, доразы нуизы, дальше кытчы мыноз со? Кастрюльке, сковородке, и малпамы ке. Озьы кулэ ӧвӧл, мае ӧз вера Иисус, отысь опять учкыны кулэ суть, механизм. Кыскыса поттэ, уродэз пӧл, со весь ваньзэ тазьы, ас дораз ӧте Инмар. Быдэс дуннеез. Быдэс дуннеез Инмар утё. Утьыны солэн мылкыдыз. Но кудъёсыз пумитъясько, кулэ уг каро. Пушказы Инмар эксэйлыкез уг нулло, палэнто, соослэн пушказы сюлэм сьӧдэктэмын, кызьы шуо, маин адями пушкыз тырмемын, со кыл вылаз. А тӥ шудоесь, кылӥды Инмар эксэйлыкез, проповедь ӟеч иворлэсь, дан Инмарлы, пушкады пыриз, Инмар мед утёз, асьмеос солэн выжыысьтыз мед луомы. Аминь. Инмысь Атаез, Атай шуиськом ке, асьмеос асьмелы кызьы учкиськом шорамы? Пумозяз малпаськыса мур, малпаське, Атай шуиськом ке Инмарез. Кинэн асьмемыз асьмеосты ӟиськомы? Огшоры ляльчиос или лыктэм куноос, яке асьмеос солэн нылпиосыз? Нылпи гинэ ветлэ кинэ ке шуэ атай. Кыӵе ке дядяез уг шу атай, шуэ дядяй. Мурт адями шуэ. Озьы. Вот соин ик асьмелэн пушкамы Инмар эксэймы вань ке, то котьку вӧсяськыкумы асьмеос шуыны мед быгатомы: Инмар мынам Атае, мон солэн пиналэз, нылпиез, дан Инмарлы. Табере аслэсьтым атайме, аслэсьтым анайме шуом. Мынам возьытэ уськыты шуыса адями котькытын тырше со ассэ лякыт возьыны. Озьы. Солэсь нимзэ медаз тапта шуыса. Тырше ассэ кутыны. Но ведь асьмелэн Инмармы Инмысь Атай, солэн пиез Иисус Христос. Асьме доры вуиз Евангелие, дан Инмарлы. Табере шуг-секытъёс дыръя, шумпотон дыръя, кыӵе ке но визез сэран-пожан вакыт, асьмеос котьку сюлмынымы но тыршомы берыктӥськыны Евангелие пала. Мае дышетӥз Иисус, мае дышетӥзы апостолъёс, мае вера та дунне, та дуннелэн сямъёсыз вань, та дуннелэн обычаез вань, та дуннелэн аслаз узырлыкез вань. А кыӵе узырлык Инмар эксэйлыклэн, асьмеос тодамы лыктэ ке. Та дуннеысь узырлык борды адями уз ни кырмиськы. Дасесь адямиос кутскизы та узырлык понна ог-огзэс быдтыны, соин ик музъем понна жугисько, война потто, танкъёсын, ракетаосын, ог-огзэс каргало, кинэ соос каргало. Христос дышетӥз-а? Ӧз. Вот эшшо дуннеысь тырше на Инмар ещё кыскыны, поттыны Инмар эксэйлыкез. Со лыктэ, то озьы луоз. Аминь. Вот. Асьмемыз быръемын, шумпотэ со понна. Быръемын асьмемыз, со адӟиз вордӥськеммылэсь азьло Инмар. Солэн Евангелиез асьме доры вуиз, асьмелэн сюлэммы усьтӥськиз, кыстӥськиз со доры, дан Инмарлы. Мон тодӥсько, куке евангельской кырӟанэз кылэм дыръя, мон котырын эшъёс, монэ со кырӟан доры кыске, а мукетъёсыз шуо: мар пе отын, ада кошким. Монэ мер вань кыско. Отын озьы ик трос адямиос ветло площаден. Соослы номыр но кулэ ӧвӧл. Ну, дан Инмарлы, собере аръёс ортчыса, мон малпаськи со вакытэз, кызьы со евангельский кырӟан сюлэме пыӵаз. Как будто мыным со верамын вал. Зэмос. Малпасько, кӧня быдтэмын дыр, кӧня коньдон пыртэмын улымон Инмарлэсь кылзэ мед кылом шуыса. Эшшо пинал, егит пиналъёс лыктӥзы соос кыдёкысь, соос понна кин ке но коньдон тырыз, соослы кытын ке но улыны кулэ вал, сиськыны, дӥсяськыны, озьы-а? Вот. Соос лыктӥзы, одӥг нунал гинэ ӧй вал дыр, шуом. Мон сое ваньзэ син азям пуктыса, ӵошатыса, мыным вообще кезьыт, ӟузьыр кезьыт луыса вылтыртым кошкиз. Монэ сайкатон понна гинэ, сомында кужым понэмын, сомында средство быдтэмын. Коньдонэн, дырын, адями ресурсэн ӵошатыса. А тон та дуннеез басьтон понна, Инмаре, весь ваньзэ инбамысь кельтыса, лыктӥд та музъем вылэ асьмемыз басьтон понна. То есть тӥ Инмарлэн жемчужинаез, марӟанэз шуом. Учкоды-а? А марӟан-то, ну, кытын ке но мурын, пеймыт азьын куке но соос ракушка сё, ну, океанэз чылкыт каро. Пушказы. Но отысь соослэн пушказы мар ке но сыӵе ӟечез кылдэ, кудӥзэ дунояло купецъёс, вузало. Вот маин ӵошатэ Кузё-Инмар, Инмар эксэйлыкез, тӥ басьтэмын дуно дунне. Так Инмар соин ик сюлмады, пушкады дунъялэ сое. Инмар эксэйлык лыктыку, ваньмыз воштӥськоз, соку луоз бер. Куке Инмар вырӟиз ке, шуом, аслэсьтыз быръемъёссэ басьтыны, соку луоз туж бер. Мукетыз мадиськон верамы Иисуслэн, тодэ, 10 нылашъёс возьмало эмеспилэсь лыктэмзэ. Ваньзы возьмало. Вань соослэн лампаоссы, отын вӧйыз вань. Ваньмыз вань. Но дырыз ӧвӧл, верамы, ӧй вал соку телефонъёс, ӧй вал мукет кыӵе ке связь. Но соос ялэмын, со лыктоз. Кыӵе вакыт? Возьмазы, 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 ваньзы умме усизы. Куке куара кылӥськиз, эмеспи лыктэ, ваньзы сайказы но, ваньмыз-а быгатӥзы перенесо сюаны? Ӧз. Кудъёсызлэн ӧй вал. Вае, пе, милемлы сётэ, ваньмыз уз тырмы. Мынэ, вузасьёслэсь басьтэ. Соос покаманизы, ӧз ворсаськизы но. Табере йыгасько, йыгасько. Мон, пе, тӥледыз уг тодӥськы. Асьмемын озьы медаз луы, монэн озьы медаз луы, тӥледын, тӥ пӧлысь одӥгезлэн озьы медаз верамен луы. Асьмеос дасесь мед луомы. Инмар асьмеос бакель мед кароз, соин ик лыдӟе Евангелиез, Библиез, мар дышетэ Иисус Христос, мар дышетӥзы апостолъёс, кыӵе соослэн гожтэтъёссы, дан Инмарлы. Соку гинэ асьмеос утиськомы, ереслэсь утиськомы, йыромонлэсь утиськомы, да. О, со мар, пе, вот сыӵе Библия, свидетели Иеговы сёто, о, мар, пе, туж чебер нимыз, вань движение нимаське Церковь Иисуса Христа святых последних дней. Нимыз чебер, но отын нокыӵе дышетонэз ӧвӧл Иисуслэн. Вань сыӵе ярлыкъёс, о, шуо, давай, давай, лыктэ ми доры. Иисус ӵошатӥз на. Шуиз, котькыӵе писпу вае емыш ӟеч, уродэз урод. Утиськыны косӥз на кинъёслэсь, кионъёслэсь, кудъёсыз лыкто ыж куэн, а пушказы, пе, кионъёс. Пушкыз уз воштӥськы, кионэз дӥся ыж куэн. Ыж кадь со уз лу. Бодыез возьматӥд ке, со возьматоз пиньзэ. А? Дась луоз, шуом, куртчыны, сиыны, кесяны. Вот. Мед быгатомы асьмеос учкыны, чакласькыны, вӧсяськыны, бакель карыны ог-огез. Дан Инмарлы, сюлмаськыны ог-огмы понна. Утьыны, Инмар эксэйлыкты мед луоз пушкады. Аминь. Вӧсяськом ке, Инмысь Атаймы, тынад эксэйлыкед мед лыктоз. Тынад эрикедъя мед луоз музъем вылын но инмын кадь ик. Таиз Инмар эксэйлык кулӥз музъем вылын, асьмеос, да, уллямын, серекъяло, ӝикато, серекъяло, Но Инмар озьы уг учкы. А та дунне. Одӥг пол сыӵе люкиськон ке, весь вань уродэз, сьӧлыкез ӵушемын, быдтэмын луоз. Вала. Асьмеос уродаз медам сюре, вань Евангелиез лыдӟе, нуналысь нуналэ малпаське, сюлмаське, тырше, соку гарантия, куке асьмеос Инмар утёз. Дан Инмар, Инмар асьмеос бакель мед кароз. Тау кылзӥсемды, мон таин йылпумъясько, дальше азьланьтом асьмеос та собраниемес, вӧсяськом ог-огмы понна, тӥлед свидетельствоосыз, веранъёс луозы, мед озьы. Дан Инмарлы. Аминь.